Voloki Police arideng pen areng kesonang. Electricity bill avete chokamar atum bainong longponpelo. Sarsenot Tisso kangbo pu KAT News along kapeklangpon ke ahok kali pusi Diben Bey lapen Marsi Tokbipi atum lamklar kachipi. Block phli District Level Review amei kangni. Tarapung arat aphan corona amen pen sang keronpon asang anam ke-en. Kasen Timungpi keso kachelangji aphan kerap kachohang. Kheroni Majgaon LP School along MDM asang asomar aphan keronpon. Kardom, pini adap abirta thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-iktha birta angton pen. Oh, Dorsing. To puta. Pini nangphan police nangtheng pute. Oh, kalang le tiko. Kopi apotlo ko nangtheng ke? Ne chinidetlo, ala hem edam ahut police atum vanglo. Ala bike akilok atum pasangkanglo. Oi, ruk, ruk, pulo. Cholo mo thana ahi bik pulo. Ne na jai pulo, ke na ring sudun dak ne. Oh. Voloki pu amen chethangphlup mate Dorsing Teron Diphu Saranglong asor aphan Vosik niphai 18 arni Diphu ahithi along curfew kapatepekpon ajok police arideng pen areng kesonang. Aoso kachethanpon ateng halabangso arni hithi pen non kedodunbom Matipung aboha an chepangnobom ahut police atum khangdunsi areng kepaso pusi aoso ahin pen chethanpon. Diphu rongsopi arlo baduta kachinine abang avelo labangso aoso keso kacholong aphuthak. Voiphit seta pini arni an hamphang ke-ong pen hamphang isi bak ta labangso aoso aphan se kelangponji aphan mathaponpi vangve. Se le langpon pulote labangso aoso kemeponji angring do. Aoso le ok apran mesen pu asonte pini lapuson alam dodedetji apotlo. Lasi puthot havar longri arlo kedo Karbi do-an chijinso chemathaponsi labangso aoso aphan keso kelangpon pen aphrang ason a-ok apran kapamesenji aphan api mate asarpi pen choningri pedopon. Bureau Report, 365 News, India. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma anghoi chingnipondet aphi Assam ahavar me rihing a-department jakong kapangtangponji aphan APDCL Managing Director aphan amena ridak piponsi hukum toiponlo. Labangso ateng APDCL Company Managing Director puthot notice kepangdakpon. Kepangdak department tin DDO mate Drawing and Disbursing Officer atum aphan Assam Sorkar alamtoi ateng Vosik niphai 30 arni an mate aphrang electricity bill certificate pangrumpontoi kali pulote chokamar atum abainong pakhangponchektoi. Assam longri ahavar arlo chokamar aphai do lapen chokamar atum anuttin le me rihing mate electricity bill apor ateng pen piponrep pulote electricity department mate power department chingthurponji pusi CM Sarma pangdakpon lapen pangdakpon avarsai lapen sai keme an ke klemponnang pusi ningjepon. Bureau Report, 365 News, India. Pini dak kachetong ke neli MLA mandet pen, la block ki dolong abang ke pangrum si review meeting tong si pini dolo. Review meeting, exact review meeting puta muda ke MLA mandet pen langtum pen kangni. Laso aputhak ke ladak block along keklempon kedo ke, laso kekim non ba, hala kaprek kaprek scheme along abang ta. Laso kekim dak block NGREGA pen dak block, lapen dak abang kaprek kaprek scheme dote ladak. Laso scheme aputhak aphan si kechun ma kechunche ma kedo. Lapen dak ketulang abang ke MLA lapen MP atum ta scheme kipi do kedamtang. Kopi pi kechun ma chunche ma lahai pusi report apotsi pini meeting abang. Rongkhang, Amri, Socheng lapen Chinthong Block, Longphli a-block chingrumpet pen District Level Review Amei Waisong Stadium Kasta Conference Hall along patumi Vosik achiklo niphai 19 arni porphai 1 apor pen alohi sarpo Lakha 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron pen kechengsi District Level Review Amei kangni. Mei along rong rup arlo ansose kapachingthurji aphuthak chingki chethan pedopon lapen IAY pen puthot PMAY-G ahemso do-an jasemet apor ateng pen contractor atum kapetangponpelang hemso do-an prapjin pen kapetangponji aphan mei along MLA Rupsing Teron pen klardak pen than pachinipon. Adunthu patumi kachetong Palongphli a-block pen Amri constituency a-block henlo ke-ongdung ahemso ketangponpelang aphai kelongpon. Lapen kevangji Jakhong achiklo kechengsi arui angbong humri pedoponji pusi mei kapedopon along than pachinipon. Bangso amei along MAC Rina Terangpi, Pawan Kumar, nominated MAC Chandra Chetri, Veterinary Chairman Ditolal Hasnu, BLCC, VDC, BDO, DPM lapen BPM atum chetongdun. Dongkamukam pen Calvin Terang, 365 News, India. Ilin he. Pini corona sang mion den dati. Ha. Corona aphan bon ta pini ke. Corona aphan lo. Corona. Phlikep ma en. Phlikep. Lingkep pen phlikep. Non malom corona mate COVID-19 apor ahut monit atum kangchir pen tangka kachuri avarsai kavepin pen keduk det arat atum kamatha kesung thektik apor ahut, lapuson apor ahut inut banghini atum avarsai keme cho-endunsi corona amen pen sang keron bom ahut anam ke-endun. Nilip constituency keparlo Tarapung AP Sub LAMPS along corona asang akejoi pen keron nangji adim ilin along tangka sika phli endet lapen card asang ta akejoi pen keron nangji adim ilin along tangka anam sika phli ke-endet ajok Tarapung arat sang kecho-endun arat atum ning kangsamse chepaklang. Labangso asang non corona amen pen keron pon bom adim lake Nilip LAMPS AP Sub Tarapung Kamsing Kro ahem along achatai along lo. Ahok monit atum non apor ahut kangchir pen dokta kedonang lapen epok kachepangkrang move pen kithi thuji lapen pui hinanat le langdam seta keso ke-un-e pen ta donang. Nelitum inglong Tarapung arat atum non apor ahut lockdown curfew kedo pen ajok thoi le sunji seta nelitum apor ateng pen hem nangchele tong un-e, nelitum inglong arat atum akesung kachechak nang thektik apor si chetong nanglo. Lapuson apor ahut haladak arong arat atum avarsai keme cho-endunsi anam pen seta chonamdun nangkoklo puta pherangke aphan birta nangpale. Laso alam apot kethe keding atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum nang-ingsai pi nangji pusi Tarapung arat ning kepung chepaklang. Lapen lason aron re pen keklem atum aphan LAMPS along arpu kedo atum aphan arpu pen pasunvek nangji pusi rong arat pen choningri pon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Longnit Timung arong amekar Kasen Timungpi keso thektik ajoine Rongkhelan Clinic alongsi se chelangdamlo. Se kelang adoctor atum pen ason ason asatlang ke-enji aphan kipu atengsi satlang che-enlo. Satlang angthek mate test report ateng doctor atum kipu ke hin hin mate hini akidney along tame arlong dokoklo. Lasi prapjin pen kerak mate operation klempon nangpo pusi doctor atum pen pachinilo. Laso ahut ningduk meme alam ke alanglitum kadurepik ajoine kidney operation nangji pusita nonpu ta klem thekthedetsi keso aphan aduk kedo pachechak nang aretlo. Lasi se kachelangji aphan Kasen Timungpi lapen alanglitum hem isi pen kaprek aphan ningchete athai avedetsi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang pen kerap kelongji aphan ning chepathelo. Laso ateng alanglitum pen se kachelangji aphan nangrapvek tha pusi CEM Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Kerap kapale thekji aphan alanglitum account number 32510094094, IFSC number 0005724. Lapen asopo Biren Rongpi mobile number 7002812275. Laso aphuthak ansose alam kachiniji aphan laso number along birta lapen humri tame. Bharat detpi angkang corona angtan avur ahir ketan ponpik ajok school ta kanghap pon, office ta apor pen kanghap pon, beha chojor cholang atum ta kasiksak pon, sai keklem pon, pangting pon longle pu apor ahut Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong Kheroni Majgaon LP School along chiklo jonthom apharman MDM mate mid day meal asang osomar atum aphan ron pon. Lapen ron pon phuri athe Harsun Jangthu lapen dali heihui pini ron pon. Labangso keron kebak pon asai SMC maiphu Mohon Teron arideng pensi ingpu pon lapen cherap chetudun school along klembangphu bangphi atum. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News, India. Laso record along kelong dam mane itum kelong athe abang ke lalo je, arnisi neli korte Diphu hala gari si kevek line gari lasi mar khali amlo. Amatsi pulo je ko ne hem aso gari longdunjui. Non ekedin chingki longledet nang theklong pulote nangpachingki tha pu amatsi aphone number chipidun lapen ke aphoto chipidun. Amatsi la neli korte abang ke nangthanlo lason son tu tiko khobor long tiko yu nangtum chemelai ma photo ho pulo paklanglo chemelai detlo. Amatsi non aphi abang ke non thana la OC Kimi Terang abang ke neliphan nangkenep pu hopta ne adet nangpilo. Amatsi nelitum ta kopu ho pu matha matha pen amatsi neli korte abang si pachingki thulo. Amat laso pachingki ahut abang pa record detlo. Laso record along abang ke alang dison diso asap rat abang si pulo je kene mane Manipur a-line si dunjui. 12 chaka gari lo. Lasi non abang ke Nepali driver pinak amatsi Nepali atum si akorte chekam pon. Lasi ari along ta cruise kachetok pen Bishnu Tamang pusi kepachetoklo. Pusi alang aningje. Lasi laso record abang ke itum tame OC aphan paklang damlo, OC ta arjulonglo, amatsi OC abang tame lapu pulote a-case nangpajut pipo. Mane netum hangpo pulo laso arni tame phone call alangphan pen ke receive si deng dengde. Amatsi netum abang pulo, netum laso record dokok, evidence dokok pu itum ke case pipo pulo. Niphai 18 arni KAT News along kapeklangpon Sarsenot Tisso kangbo alamthe Diben Bey lapen achor Marsi Tokbipi atum pen lamthe kachepaklar. Manja pen Rajesh Hanse, 365 News, India. Atumi KAT News along kipipon a-news abangke ahok kali, lasi nelitum sitame pini pherangke amei nelitum ta phan nangkoklo, nelitum abang pharchibi aphansi phalo. Lasi tumi kipipon jitu Edison Tisso nelitum aphan case nangpilo, lapen ke a-oso amen abangke Sarsenot Tisso. Ne laso oso ingbochok pu abangke ahok kali. Lasi neli thandunji abangke nelitum abang pharchibi abangke lahelo. Je Sarsenot Tisso neli hem pen 500 poisa ponlo, alangli damjuilo. Laso ahut ke nelitum, pinangso sitame nelitum ne bang ave, neli bang ave aphi si oso damjuilo. Lasi laso oso damjui pen aphi chiklo jon phli aphi si nelitum aphan case nangpilo. Laso case abangke dengdelo pusi thana asor si pulo, sitame Diphu la Sras Ingti abang dengnei pulo, amatsi dengdetlo. Lasi pining an abangke ningkan hini plengtanglo, lapen ningkan hini plengdet angbong osi bang thom chelar-etlo, sitame nelitum aphan pini arni anta nangnemne. Lapen nelitum aphan nanghang, sitame nelitum ahok kosonsi kesung kepho ma chethan damlo, laso atengsi nelitum aphan pini anta nangpu dolongbomlo. Lasi angbong along abangke alangtum abangke Edison Tisso lapen ke Layar Teron alangtum abang case chepajut nang, sitame 50,000 apoisa nangpi nangji pu pen alangtum vanglo, lapen ke envelope alongsi poisa thap nangji, lapen ke nangpijoitu pusi thana an nanghanglo, itum aphan dunlo, amatsi poisa kipi thekthedet pen ajok alangtum pini anta case nangpajutji. Lasi a-oso abangke nelitum along abangke pangbuchok ma pathilot pu abangke nelitum laso alam abangke ahok kali, nelitum choklem longle la abangke. Pen nelitum jongsi choklem longvek pu asonte pini nelitum rong adun longlelo, lapen ke nelitum pini jail si dopo. Alam abangke than thekji, neli halaso ahut pachuneng kedamtang pachuneng isilo, 2019 July achiklo malomlo, la soke pura ahut. Je neli ke ladak ke lason lason pu abang halaso chinine. He a-oso aphan abang la Tisso hem oso aphan abang, mane neli ta halaso ahut lake Tisso hem oso pu chinine he. Sitame neli Karbi Bojar, Karbi Sankor Market along theklonglo. Theklonglo ladak la Nitipi asopo atum abangke banghini scooty pen vanglo. A-oso abang choilir chotchot Hills Academy English High School alongsi nangkekat. Latum abangke nepdun cheklo, amatsi kolokop poisa vanoi pusi kipu. Hari, amat neli abang mathalo hari, cholo laso osomar atum ke pu alam lahai. Amatsi cholo ko nangtum ke pu nangkidunlo, amat ene pu. Bang pini pini kachonghu nangkoilo ke kopi poisa lo pulo, a-osomar atum ke ene nu hem dampo pusi nangpu he. Poisa abang endunlo, a-oso abang choilir si chingchoi, hala abang damjuilo a-oso abang. La korte tin abang scooty chum loklo, hem chevangjuilo. Ko-an aphi laso poisa kendun je? Laso poisa abangke 500, 500 alu, lapu athui pensi ke endun. Ko-an tong neli ta hisap dunde. Hisap dunde. Poisa ladak pensi kahu. Ladak pen inghu ponlo pu aphi abangke la tipi atum abang birta nangpilo. Lason lason nangthekdunlo ma, o ne thekdunlo. Ke alanglitum aphan arjulo, konatlo nangtum ahut hem ave ma, netum ke Nagaland kedam Dimapur si dam pu alam lahai. Amatsi ne bang, netum ne bang ave aphi almari chabi inghu joklo. Amatsi poisa lason sonlo. Amatsi neli abangke a-oso aphan abangke Karbi Sankor Market alongsi theklonglo. A-oso abang checkup thujuilo. Lapu langber napsi kihit. Lapen la tipi atum asomar banghini Longkiri atum abangke, Sarkiri atum abangke hem chevang-ikjuilo. Lasi neli abang lam klar pidun kangtung abang lalo, halaso ahut neli abang thekdun longlo. Anke lapu alanglitum aphan kidnapping case abangsi kebok. Kidnapping case pulo tangte alanglitum hem ave. Nagaland si damjui halaso ahut ke, beha bepar si alanglitum keklem apot. Ante la alanglitum hem ave, a-osomar atum ke, ladak osomar pen halaso poisa kanghuvek osomar atum ke chekak raplo. Haladak neli mane asapso chitorko pasai pasai thekdun longlo. Te lake kosonlo lake. Te kidnapping ta kalilo, a-oso si kanghu ponlo, kachiphere si konane kajuilo lake. La melo neli abang chinidun ke. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, arni keme, kardom.